lar ɛ yɛ malɛ kɛ jɛn thaak ni. Yɛn ɛ diaal ɛ guic kä bia kä dämandun wi̱c can bɛ ŋa̱a̱ŋ bä yɛ bɛ luɔm kɛ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti bä bɛ luɔm yɛ kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia kä dämandun kɛ yɛ bɛ lat. Ɛ täämɛ ko̱r South Sudan kɛ Nuääri jɛn ci di̱t ɔ. Ala ɣöö ɛn täämɛ te kɔn kɛ ciaŋ mi di̱i̱t mi banɛ la̱t ɛn gua̱a̱th kɔɔr ɛmɛ. Ŋäc yɛn ɛ Bentiu cɛ rɔ kääp kä ruaadɛ, mëëdan la bulɛ wen ɛn ɛ ca kɛ la̱t ɛ jiäk. Ɛn täämɛ i̱ ko̱r yiëëth ɛ la nyieny na ci bul cikɛ nyɔk kac kui̱ ja̱a̱ni cä yɔw ci kɔn ja̱a̱ŋ jocä bikɛ wee käny kɛ kui̱dan cia politic. Ɛn te kä Bentiu cia nɛn ɛn täämɛ. So ɛ ruac ɛmɔ dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn ɣöö one day ram kɛl ba jocä la kok kɛ canɛ jocä ni. Di a wecä jɛn go̱o̱r kɔn ɛmɔ kä Bentiu. Ram mi nyoon na ba jocä rɛy Nuääri nɛy diaal. Ɛn politic jɛn ɔn te jɛn cia ku guic rɛy Bentiu. Cɛ rɔ da̱a̱k ɛn tɔ. Ruac ɛmɔ jɛn ruac ɛ go̱o̱r ɣä bia liŋ kɛ kui̱ Bentiu. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö ni nɛ yɛn lɔw. Kui̱c ɛmɛ ɛ kui̱dan. Kä yɛn kɛ kɛn yɛn waŋ ɣɔaa. Kä kɛn yɛn nɛy tin dee na wä kä Jubɛ kui̱dun. Ruac ɛmɔ bä la̱rä yɛ ɣöö cäŋ ci Bentiu jɛ pil kɛ ɣöö nɛnɛ dual na dual kɛ bul kɛn ji̱ Bentiu diaal. Kɛ bul i̱ tɔɔt ti cieen ɛ tɔ̱ kɛn ji̱ Bentiu diaal dual kɛ cuarɛ dual kɛ kui̱dan. Kui̱dan ɛmɛ naŋɛ jɛ ni kɛ Jubɛ. Cɛ kamɛ Nuäärä raar rɛy rikä. Ɛ bi bul ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ci nɔɔr wa mat ɛ gua̱n tɛ̈rɛ kul ɛ nyieny kɛ dämuɔ. So ɛn ɛ wiaa kul ja̱ŋ mi lät ɛmɔ. Ɛn ɛ bɛ jek cäŋ ɛ ciaal piny lɛ lɛp ɛ yɛn bo̱o̱r cäär. Makä jɛ ɛn ruac ɛ lät yɛn ɛmɔ duŋdan la wä kä Jubɛ cua diɛɛr kɛ Jubɛ cieŋ. Cuarɛ diɛɛr ɛn ŋuŋu la̱t ɛn duŋdan. Kɔn nɛy tin te kui̱c ɛmɛ kä i̱ rɔ Nuäär. Mɛ la̱t ɛmɔ Jubɛ cieŋ kɛ nyɔɔp kɛ nɛɛkiɛn. Ba di run ba kɛ pa̱a̱rɛ kɛ kɛ nɛy ti la mat kɛ ja̱a̱ŋ kɔn. Ɛn i̱ cia nɛn dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ yɛn lɔw kɛ bia wä rɛy la̱tdun bia wä ni kä Jubɛ. Ciɛ jɛn ci lɔcdan tɛɛr wanɛ kä nɛmɛ. Bɛr cikɛ wä gueny kä Jubɛ. Cikɛ wä gueny kä Jubɛ nɛnɛ. Cikɛ thil kɛ jiök kɔn ca nɛy tuk ɛ Nuääri kä Ethiopia. An täämɛ kui̱ nɛy gua̱a̱ŋ wä nɛy thi̱n ca kɛ wä jiök wä di thil kɛ, thil kɛ kɛ jiök yɛn bär. Nyiŋ ca̱cnikun, nyiŋ nyuɔɔnikun, nyiŋ cɛkcɛknikun, nyiŋ pilikun. Yɛn a ruac ni ciaŋ Nuääri, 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 Nuääri. Nuääri kɛn ci yɛ ku jiök yɔ yɛn a cɛŋ de jiɛk la yɛn ŋa̱ lɛ nɛy, bi nɛy kɛ ku nyuɔ̱th yɛn täämɛ guic yɛn yɛ kɛ. So an yɛn bär, nɛy bia wä liŋ ni rɔ kɛ Nuääri. An täämɛ mi cia rɔ bi liŋ, kä thilɛ mi bia bɛ nyuɔ̱n ɛ gua̱a̱. Thil pɛ bä cɛ wee cɛ petrol jɛ yɔt kä i̱ jɛn inɛnɛ bär nyuɔ̱n kɛn in a wi̱c. Kɛn thilɛ kɛ dec kä makal cia gua̱a̱ŋ. Kɛn thilɛ kɛ dec kä petrol. Ŋɔ̱ŋ kɛn in a ɣä puɔl i̱ mi ci wec gaŋ. So kɛn kɛ Nuääri gaŋ ni Gambɛl mɛmɛ, kɛ Nuääri gaŋ ni Ethiopia mɛ. Bär thilɛ kɛ dec, thilɛ kɛ dec mi tekɛ dec kɛ. Ɛn bär kɛn kɛn kɛ puɔl i̱ kɛn ku kɛn a lɛ nyuɔn kɛ yɛn i̱ jɛn kumɛ diɛn. So yɛn cia kal pac. Bia lo̱c jɔk bia rɔ wä liŋ ɛ Nuääri thilɛ gua̱a̱ bä yɛ la̱th thi̱n ɛ South Sudan. South Sudan jɛn bi jiääk ɛ ni̱n ti kɛ ci nɛy rɔ nuɛt kɛ Nuääri kɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy yiëë kɛ. So ɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ ba juɔc thilɛ gua̱a̱ wä yɛn thi̱n. Kɛ yɛn jiɛn yɛn ni kä Jabal Mara. Ala wä yɛn ni bɛ yɛn a luɔcɛ kä Jabal Mara kiɛ liɛŋɛ rɔ kɛ Nuääri. Wä yɛn cia na ŋɔ̱ŋ kɛ nyuɔɔn ni ciaŋ yɛn bär. Kɛ kɛn in ji̱ thil kɛ kɛ wä la̱t kɛ. Cia liŋ kɛ kɛn in ji̱ thil kɛ wä la̱t kɛ. Kɛ kɛn in bar kɛ rɔ kä South Sudan. Ya wä ji̱ wä kɛ nyuɔɔnkun yɛn bär yɛn ruac in Nuääri, Nuääri, Nuääri. Ɣän mɛ yɛ petrol yɔ̱ɔ̱t kä mɛ i̱ kɛn i̱ cia tekɛ kumɛ. Ala kɛn i̱ yɛn kä puɔl i̱ ku yɛn a lɛ näk bɛ dum ni näk yɛn bäth näk yɛn ba̱a̱m ni näk yɛn gaak näk yɛn mɛ. Nan täämɛ cia bi ben i̱ South Sudan kua rɔ liŋ. Kua rɔ liŋ kɛ Nuääri kä Gambɛl. Ɛ jɛn bi ciaŋ wulɛ gɔaa bi cia rɔ bi liŋ. Muɔc rɔ wec kɛ ro̱l buny mi bia wä thi̱n. Ro̱l ɛmɛn ta̱a̱ juɔc kɛ ɛ Nuääri kɛ ɣöö ci nɛy yiëë. Ɛn täämɛ wecdan dɔ̱ŋ ba käp ɛ Nuääri kɛ ni̱n diɔ̱k cia ben kɛ ni̱n wäl cia ben. We don't know la ɣöö Nuääri ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛ Ɛmɛ cia guic ɛ mi caapda bɛ raan, bɛ raan ŋɔmɛ gɔaa cɛ raan bi päl. Ala wä ni täämɛ yia rɔ ŋuam thi̱n. Yɛn ci yɛ wä kɛ ɛn ɣam nikä puɔli. Ca yɛ wä juɔc ɛ federal, juɔc yɛ puɔli, juɔc yɛ masalikia. Ala wä yɛn kɛ yɛn ji̱ nyuɔn. Täämɛ cual kɛ nɛy ji̱ nyuɔn kɔn ja̱a̱ŋ gua̱a̱mɛ kɛ wä yi nɛy nuääri. Ci nɛy näk kä Jubɛ. Kä kui̱c kɔn dɔ̱ŋ bɛ wɛɛdɛ ka̱n kɛ ni̱n ti kä bia pɛn tet kädiɛn thilɛ gua̱a̱ bia wä thi̱n. Ɣöö ɛn tha̱a̱ŋ ɛ ya ŋɔm nɛy jɛn ya ŋɔm yɛ thilɛ gua̱a̱ wä naath thi̱n. Täämɛ rialɛ ni ro̱o̱k kä ruacɛ kɛ kɛ nuääri. Kiɛ nuääri ka̱mɛ kɛ kuäär bikɛ yɛ li̱i̱t ɛ gua̱a̱ thilɛ ram ba lɛ näk. Wä yɛ raan näk kɛ jɛn bia juɔ̱cdun. Nɔmɔ ɛ kacdun yɛn bäär cia bä. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ mi ruac ɛn dɔ̱ŋ jɛn. Gatluak Ruɔ̱n dɔ̱ŋ ba kuäär kɛ ni̱n ti. Gatluak Ruɔ̱n dɔ̱ŋ ba kuäär kɛ ni̱n ti ko ya lar i̱ Gambɛl nɛ ba ku ruac ɛmɛ ti majority. Ɛ tääk Gatluak Ruɔ̱n dɔ̱ŋ ba kuäär kɛ ni̱n ti can banɛ jɛ muɔc kɛ luaac mi di̱i̱t mi wëë ben kɛ ni̱n ba rɛw. Mi la kuäär kiɛ ram ɛ yi ben kä nuääri kɔn nhɔk kɔn ɛ ɣöö banɛ kɛ luaacdan banɛ lat ɛ gua̱a̱. Ɛn nɔmɔ la̱rä jɛ yɛ ɛ lo̱ckun tɛth kɛ kui̱ Gatluak Ruɔ̱n mi wa kam kuäär kiɛ nuäär ɛmɔ ɛ lo̱ckun tɛth, ɛ lo̱ckun tɛth yɛn diaal. Okay. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ kɛ ɣöö kɛn yɛn gaat nɛɛni kɛ mɛ. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö yɛn mi wa yɛ kam kuäär ma thuuri New Land diaal. Caari New Land diaal kä bok kɛ tɛmɛn. Ɛ wen kä Kalam Safar. Ɛ wen kä mɛ cuali Pamoro. Ɛ wen kä mɛ cuali Mɛŋga. Ɛ wen kä mɛ cuali Berber kɛ. Ɛ na lɛt a lat ɛ kɛ kä ma thuuri ɛ kɛ lat kɛ rɛy wec. Okay, kɛ yɛ bɛr kɛ pen kɔn ti ɛ kɛ lat kɛ rɛy wec. Mi wä kuäär wä ben cuarɛ lan ɛ ɣöö te yɛn kɛ gɛm kɛ mi mɛni ɛ kɔn mi wä kuäär ben. Ba lar ɛ ro̱l Gambɛl kɛ liw ɛ ro̱l lan kɔn diaal. Ɛn raan bɛ lɛt duak riek bar thi̱n. Ɛn raan bɛ wä lɛt kä Berber tɛp ɛn ji̱n bar bɛ lɛt New Land wä lɛt ni ɛn gua̱a̱ lɛt thi̱n. But mɛni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wä lɛt ni kä Makɔt ni kä airport bikɛ wä lɛt ɛn wɛɛr ɛ tek mun thi̱n. Bikɛ lɛt thi̱n. Thilɛ ram bi naan näk, ram bi naan näk ɛ bi kumɛ diɛl. So ruac ɛmɔ ya nööŋ ɛ wut ɛ yual i̱ Abi ɣöö lɛn ɛn wɛɛr. Ram bi lar i̱ ci lɛn ni ɛ buɔ̱c kiɛ nuäär kiɛ bar kiɛ ni. Nööŋ ɛ jɛ bä ben diɛl kɛ ruac ɛmɔ ya lar. Mɛn kulɛ tɛth kɛ lɔcdä kä Salva Kiir. Cɛ bɛr jiök i̱ thaŋ ŋɔm ŋɔm kɛ nɛy. Ɛ jɛn ŋɔm kɛ yɛ bä. Thaŋ ŋɔm ŋɔm kɛ yɛ ɛ jɛn ŋɔm kɛ nɛy. So thilɛ kɔn dääk kɔn ni nɛy nuääri näk. Kä kɔn ci cia bär yɛn bär ya nuääri näk. Ɛ jɛn thaŋ kɛl ɛmɔ ŋɔm kɛ kɔn diaal thilɛ gɔaa wä yɛn. So luɔc yɛn ni jɔk bia rɔ wä liŋ kɛ nuäär. Ɛn bi Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn ɛ lo̱ckun ku tɛth. Yeah, thank you.